Matutinas and hebdoma, cogito erat vinvenum, apri vinvenum, non curat me, non memero dies bene, multus populi incipebant mori, nonum call Septembris, erat calidus dies in 79, bella et ventosa tamen, cum aestas egi foras et Vesuvius are descabat. Eius, ibi tamen suos nam, et avunculo pleno sum non, quam et avunculo pleno consero ferissimus. Plinius Major ad voctas lavationis apie, ad aquam it ad lavindum sum, maxime, valuerit apparere, bono ante, natus eos et ad sumam deum, gratici montis, erat fama, ad sumere anam picturam, causa natalis Pompanianus. Aqua escalatoria, impero tibi ut trahas cenam me, amabote. Manduque sanior, troxisti id, grammatem modo merebaris, non scio quo uxorum tui est ad remorsundum te ad futurundum sanus. Habeo facere id. Vide illa dispotionem est miraclum visum, studendum est mihi, fortasse cessendum est artior mihi, cipum est delicionem, sed quam sum misceni illud adsuet longum temporum, naves mei y libernas magnificat classis. Pliny, ubi est illud? Illud est Vesuvium, fortasse mei filium trahendus est mihi, ad facendum operum ad curandus illud vulcanum, processundus intus scriptandus omnium dies et non facendus aliquid. Nebus mei vero, et trahamus haec naves ad navigantus. Vertulitis, proende passi estis per patrum Plinium et suam sorum, va laudens sum tuum illa affectione. Nunc videte apud Vesuvium ut mitted triam, milliam pedes canaris, es quantus mitat cum erabut, etiam monete. Es parvum additum tegamum. Nos Plinius, filia matri Plini, habuit experimentum narrativus, rebus et observanibus, unicis depicionibus. Haec difficultas, hic fimus videt actualissimo, mei avunculi est actualissimus. Et hic Plinius minor sedit, ad luscans pars eas Monday verbatim incipit contere sine. Elegans est, studiosus est moderna Latina, et non haec setentiae Caesaris, sed mater eos penetrat. Pliny! Nonne tamen scribes, iam trahe negotium. Agite avunculus tui Pompeii it, surge et agite eo. Eo visitare Pompeii, videre quod ibi Deo volcano, ad voco tuum venire nepos tuus est non trepidus, cum ibi trahimus id bit iter. Illud est quod conmovit me avunculus, nolo ire sum trepidus. Ua, Pliny, non meor, Pliny amabote, ua me, vide quod mei conjux misti. Vide, tascus dixit nos ire mori, vide, eius literas, Pliny, skis ego vire sub tuum, et cum eas mori, eo mori imus
mori. Quid facit facio. Amabote. Wua me. Est bonus rectina acquiesce. Cogo mei naves et eo inquirere. Inquirone. Quid imus mori. Imus mori. Imus mori. Quam facit tui avunculus non vita illud. Non tange mei filium. Imus mori. Non vides nubem. Respuit ab monte. Vide scribit id. Scripsi id, naravam nubet at aliquid vide avunculus. Nunc avunculus Plinius, prehenderit suum tempum quiscens praed naviget. Suis gobernator perfectus est trahere Pompanianum, amicum Plini, ex Dabii. Pompanianus est similis Erithacus Plinium, Milius amplum Benelli Willis. Deende dum Mount Vesuvius affitere et casus prehenderit in ignem. Avunculus Plinius oret ex suum locare non estemduus tu illiderum spectumum erit adoperus et iverit consulere suum nepotem. Hoc mons erumpit, et avunculus meus vult mihi apud ad ire. Quem eam cogitat, deliris est. Temeo ne moriar, timet nonne idem. Cruvir tanti actutulum, tantum ementem est. Portasse debeo referre sum cognities insanas atque mea absurnatiam montis. Nepos resolvis consistis ambulaturis tuos omnia res festivas erant, quam resolvis omnia res festivas erant. Vives, naves festivas erant, agite explorationem est, mirabilem erit. Non scio avunculum, imus tam artem ut moriamur. Deliramentum similis rectinae loqueris. Vale, vita vale domus meus et maris mei. Vale dulces recanes aer eius. Sum poeta et ilium nascivi. Quomodo mirabilis qui est. Ibimus mori. Nihil hominis eo dormire quem in pectore meo amatum artas restui. Avunculus sodes. Hic in scenarium est, qui dormit istatam perin riemna est. Nunc Plinius excitatus et postquam qui per vigila verant timore duxit eam nave suis. Plinius minor est non eos, vidibimus quid factum est ad eam postea. Foras vedio populum forum. Ire sumus. Oh, why? Mea Weston. Citus ego postulo alius toga. Voluntas non auxilia mea. Mortus sumus. Ien suis mundus est obscuratio secundo. Rectina quam specie vadam et pronum deliro, quiscanti quam quae appueret, vel nos asic, non scimus, tibi videre non potest, et labora visti videns, Pliny et Petteruti, cinis pumexque, quorusque et tocte. Huc, Rectina, exeamus huius, Pliny scit, quid facere, vidibimus aliquid mirror species, ego consciens in hic.
Aulus Plinius nunc opposit navigare, ingredimer proximo Pompeo inquire Vesuvius, sicut permanent obtinebrant, caelum cum canis, sed nam eram in itero Pompanianus erat. Conurat facere ad quiescum circum iotum causa suorum cohortum et suorum amicorum essens ego et possum contentior. Noluit nobis incepire solicitarientes tantus quantus solicitarunt de monte qui aggrediorimus vident est ab nobis magis et clarius. Ad puer paruit esse magna firma figura in mutante cinere et fluo. Sed aliquid incipit terrare populis extra Plinii actuum, erant modus spiritus facuit crassior et nobiluiscor usque, spiritus etiam cale facibat et geribat tenue candos cum cinderis cum ideo. Et nunc es ubi humor cadet, res inciperit feri malus. Pliny dic aliquid. Pliny id placibat, C2 excitabor, ad veniamus ad hoc, ad placare non potuimus. Pliny, excita. Pliny, iam excita, est pinguis frater mei, et Aristides eis sunt tibi, et debes facere plasquam solomodo lavans, sed debes superare, noli cadere, qui ducet naves, videor delirior quam rectina. Figmentum. Pliny, scide Plinio minore, filius mei, amas eum, desidera visti eum venire, timuit, ne cadebat sed amat te, debes posse reveratere videreque, is narratus est de illis quis vidisti. Orsa eius sunt vera, sinc debes imperare rectorum verite, abnuet dices ut si is reverteret, naves erant et cadent, sed debemus descessere. Mea toga est hergita et non allo felum excita. Forsit, ho eius est praecepta. Est vivus, posset vire possumus cedere domum, possumus superare montem cideamus uspiam, forsit ad lutiam. Rectina, non posses tenere pulsum pollice, ementitur, non habet pulsum, frater. Et hic in Messeno, hic omnia istud scio est tacitus, is omnia istud memini est et istud meo narrabatur per uxorum tuam, quando potuit nautam abducere in retrorsum domui eam tracto. Scio corpus de avunculo meo in venire intro duo dies eruptionis. Non scio Pompaniano quem indicit aut matrum meum, sed pessimo ascisco, cum Pompeis et Herculano nunc incinere et saxo amodum operuit, istud postquam anni firmabat. Interim mater meus naturam habuit tranti ex de rebus. Valet. How do you feel right now, Teddy? Both of us. Teddy, how do you feel after messing up that whole scene? Disappointed in myself. Okay, it's okay. Yeah. Filming. Pliny,
Teak Aliquid. Bruh. Is that me? Now it's your turn. Yeah. Jamie, we're recording Jenna now. Okay. Jenna, how do you feel right now after that big scene? I'm sorry. Ready? How do you feel right now? Okay. It smells so good. And here we see Megan applying the lotion that we put in Jacob's bag. Hey! Bath and Body Works. Everybody, like, everybody, that's please it. buy. Please. And your commercial let me break see the is brand name. brought to you by. Hey, Everybody Billy Mace please buy here today with 1,000 another wishes. great product. This is not time, like. I have Pompanianus 1,000 and wishes. 24-hour moisture, ultra shea. It's awesome. It's shaved. Signature collection. It's a sparkling celebration. It is. Go get it today at your Get local it today. stores. My life has gotten so much better since I got it. It's so great. I had no Billy friends Mace here help today me. with another great product. Oh yeah. Today I have this wonderful umbrella. It's great, good for protection against wind, rain, snow, any precipitation. Die for. Definitely worth the $25. It's the What? die for die. His hat needs to be on. Ah, Pliny? Pliny. Nice. Pliny. That's a comma. It's a comma. Oh, okay. I did Pliny. No. Sergei et agite eo. What the was that? It was like. Jacob, What? it won't go back. Turn it into the wind. There you go.